السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق يزهره على دين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في الكتاب له الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam man ramadhana imanan wa ihtisaban lahu ma taqaddama min Shadaqallahu wa rasulun nabiyul karim wa nahnu wasyakirin amma ba'du. Para pemirsa di manapun berada, mari sama-sama kita memanjatkan puja syukur atas segala limpahan nikmat karunia yang Allah berikan kepada kita sehingga kita dalam keadaan sehat wal afiat panjang umur serta diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa melaksanakan kewajiban kita yaitu puasa di bulan Ramadan. Mudah-mudahan puasa kita diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin para pemirsa dimanapun berada. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Al Jannatu Mustaqatun li arba'atina Nafarin. Dalil Qurani wa Lisani wa An wa Saimina fi ramadana. Nabi kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kata beliau Sesungguhnya surga merindukan atas empat golongan. Yang pertama, talil Quran. Orang yang suka membaca Al-Quran. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Akraul Qurana fa innahum yati syafi'an li Bacalah Al-Quran karena sesungguhnya Al-Quran nanti pada hari kiamat akan memberikan syafaat kepada orang yang membaca. Yang kedua, wahibzul lisani, yaitu orang yang menjaga lisannya, menjaga lidahnya, jangan sampai menyakiti saudaranya, jangan sampai menyakiti sesama Muslim antara satu dengan yang lainnya. Karena Nabi kita Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam mengingatkan. Kata beliau, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidaklah seseorang itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala apabila ia tidak mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai akan dirinya. Maka dari itu kaum muslimin, para pemirsa dimanapun berada, jagalah lisan kita jangan sampai menyakiti, jangan sampai kita berdusta dan ribah dan lain-lain sebagainya yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga wa'id amu wa'id amu jiani yaitu memberikan makan terhadap orang yang lapar. Maka kita punya harta bukanlah hak kita harta itu semuanya. Ada sebagian di dalam harta kita itu ada hak untuk fakir miskin, untuk orang-orang yang tidak mampu, untuk agama Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la min sadakatin. Tidaklah kurang harta yang diinfakkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terakhir yang keempat yaitu as-saimina fi ramadhana yaitu orang yang berpuasa di bulan Ramadan yang dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Rasulullah SAW bersabda man sama Ramadana imanan wa ihtisaban Siapa saja yang berpuasa di bulan Ramadhan karena mengharapkan balasan dari Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah ampuni dosanya yang telah lalu, Yang telah lalu. Demikianlah yang dapat kami sampaikan mudah-mudahan manfaat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.